Nad zbarażem leśni ponuro niebo, które ogniem pryska. Rycerz temperuje pióro zębem z tatarskiego pyska. Piórem pisze w testamencie, by pochować go w Poznaniu. I obraca się napięcie i poświęca się zadaniu. O muzo kartoflana, odetchnij tchem historii, niech zabrzmi pieśń świetlana o mężu spod obornik. On to gromił lud ruski, on to zewał się Skrzetuski. Szedł wśród wrogów sam jak palec i wśród min przeciwpiechotnych. Raz się czołgał jak padalec, a raz skakał jak ptak błotny. Nie wywąchał go krzywonos, który z innych krew wysysał, lecz królowi doniósł donos i w historii się zapisał. O muzo kartoflana, to chwila twa dziejowa, niech zabrzmi pieśń świetlana o mężu spod Rożnowa. On to brnął przez lud ruski, on to zewał się Skrzetuski. Rzekł do króla, proszę króla, bez hołowie nam do pieka. Tu haj bej na haju hula, nie szanując praw człowieka. Spraw niech zdechnie pies poganin, ruszaj bronić racji stanu. Słuchaj, bom wielkopolanin i nie lubię bałaganu. Więc król się zdenerwował i ruszył wnet na pogan i wszystkich rozwalcował ten, powtarzając slogan: wstydź się ludu tatarsko-ruski, bo mi wszystko doniósł Skrzetuski. I tak Skrzetuskiego w cenę wzrosła sława wojownicza, lecz że żonę miał Helenę, to już wymysł Sienkiewicza. Miał wręcz kłopot z ożenieniem, bo zeń kawał był furiata, za co wyrok z zawieszeniem otrzymawszy zszedł ze świata. Bóg duszę jego chwycił, a szwagier oszczędności poznańscy karmelici dostali jego kości, pogrzebali go bez nagrobka. No i na tym koniec i kropka. Pogrzebali go bez nagrobka. No i na tym koniec i kropka.